Naimbag nga daw yung aming kakabsat, siyak ni Sarah Jintangonan nagtrabaho dito Malaysia, Season 3 Grand Finalist, ket dahito iti entry para iti first elimination round for the Grand Finals. God bless po. Kadagiti aniniwan ti kalman, umadayo ak tapnoy nak malipatan sa bungat nagkurkurangak babaken nagbasulat iti binulong tamdag, tiyawan patinggana, taknod mabuybuyak, panagkibinta, panagtulit yan daw, panagutog lubong, apong mana. Sikala iti ang nanayong sinanamaan, iti sapatam karin jak umiba agbyagak sikat ka andingay ko tas kabiyag ko kapisi daytoy puso panagtulit ti alda Thank you po.